Starfsemi íslenska sendiráðsins í Moskvu verður lögð niður í sumar og rússneska sendiherrnum á Íslandi hefur verið gert að yfirgefa landið. Ekki stendur til að slíta stjórnmálasambandi við Rússland. Laun bæjarstjóra í að minnstakosti fjórum stórum bæjarfélögum hækka langt umfram það sem samið var á almenna markaðinum. Sveitafélögin segjast ætla að skoða málið. Bandaríska dómsmálaráðuneytið hefur gefið út ákæru í 37 liðum á hendur Donald Trump fyrir forseta Bandaríkjanna, meðal annars fyrir meðhöndlun leyniskjala og fyrir að hindra framgang réttvísinnar. Formaður efnahags- og viðskiptanefndar Alþingi segir hagsmuni bænda hafa ráðið miklu að endurnýja ekki tollfrelsi á úkraínskum landbúnaðarafurðum. Ríkisstjórnin klofin í afstöðu sinni. Í merkum fundi fornleifafræðinga í Seyðisfirði fannst kvenfatnaður frá 10. öld, en mjög sjaldgæft að finna slíkt einkum á Íslandi. Sérfræðingur segir þetta mikil tíðindi sem geti sagt athyglisverða sögu. Gott kvöld. Utanríkisráðherra hefur ákveðið að leggja niður starfsemi íslenska sendiráðsins í Moskvu. Ekkert annað ríki hefur lokað sendiráði sínu þar eftir innrás Rússa í Úkraínu. Rússum hefur verið gert að lágmarka starfsemi sendiráðs síns á Íslandi og kalla sendiherran heim. Sendiherra Rússlands var kallaður á fund ráðuneytisstjóra í utanríkisráðuneytinu í dag þar sem hún var tilkynnt þessi ákvörðun íslenskra stjórnvalda. Hann fékk einnig þau skilaboð að Rússar þyrftu á móti að draga úr starfsemi sendiráðsins á Íslandi 70% þannig að hér verði ekki lengur sérstakur sendiherra af hálfu Rússa. Utanríkisráðherra segir að sendiráð Íslands í Moskvu verði opnað á ný leið og aðstæður leyfa. Við erum ekki að slíta stjórnmálasambandi við Rússland og við erum ekki heldur að loka sendiráðinu með formlegum hætti sem að myndi þýða annað, þar að segja ef og þegar við viljum opna til að mynda aftur eða hef ég starfsemi að nýja þá væri það annað ferli. Þannig að við erum að leggja starfsemina niður og ekki slíta stjórnmálasambandi við Rússa. Hvernig brást sendiherrann við þegar þið tilkynntu honum þessa ákvörðun? Það samtal gekk bara vel. Þórdís segir að samskipti landanna hafi tekið miklum breytingum eftir innrás Rússa í Úkraínu. Það eru gríðarlega takmörkuð pólitísk tengsl. Viðskiptin eru nánast engin, menningartengsl eru í algjöru lágmarki, þannig að þær forsendur eru bara það breyttar og sömuleiðis teljum við það ekki ganga að hér séu þetta mikil umsvif á Íslandi ef tekið tillit til þeirra takmörkuðu samskipta sem eru á milli ríkjanna. Utanríkisráðherra Úkraínu fagnaði þessari ákvörðun í Twitter-færslu sem hann birti í dag og þakkaði Þórdísi sérstaklega. En nú erum við ekki í stríði við Rússa, ekki eðlilegt að við séum í einhverjum samskiptum við þessa stærstu og fjölmennustu þjóð Evrópu? Jú, við eins og segjum náttúrulega ekki að slíta stjórnmálasambandi við Rússland, en aftur þá eru markmið og forsendur fyrir því að reka og starfrækja sendiráð eru eins og ég segi þessi pólitísku samskipti sem að við erum í raun með í algjöru lágmarki og það hluti að viðbrögðum okkar við ólöglegu innrásastríði Rússa að takmarka þau pólitísku samskipti sem mest og einangraðum. Rósa Magnúsdóttir, þú ert sérfræðingur í málefnum Rússlands. Hvaða afleiðingar getur þetta haft fyrir samskipti þessara tveggja ríkja Íslands og Rússlands? Já, þetta eru þetta afleiðing þess að samskipti ríkjana eru í sögulegu lágmarki eins og samskipti annarra vestrænna ríkja við Rússland eru núna. En það sem kannski áhugavert er að ein af afleiðingum stríðsins núna er að til viðbútar við efnahagsþvinganir að þá hefur verið dregið töluvert mikið úr beinum samskiptum á milli þjóða sem hafa þótt mjög mikilvæg í gegnum aldirnar að eiga í beinum mannlegum tengslum, eiga samtal og miðla málum og byggja þannig upp eitthvað tengsl. Þannig að það er greinlega ekki hægt í þessu ástandi sem ríkir nú í dag og eins og utanríkisráðherra segir er ekki verið að loka sendiráðinu heldur leggja niður störf. Þannig að auðvitað verður hægt að taka upp þetta starf síðar ef að vilji er fyrir hendi og íslensk fyrirtæki og stjórnvöld sjá sér hagi því að eiga fulltrú á jörðu niðri. Hefur eitthvað álíka gerst í samskiptum þessara tveggja ríkja áður? Nei, sko, Ísland og Sovjetríkin hófu stjórnmálasamband á 1943 í miðri heimstyrjöld og Íslendingar hafa átt sendiráð í Moskvu síðan á 1944 sem starfaði gegnum allt kaldastríðið, var eitt dýrasta sendiráð Íslands á 20. öld en eðli málsins samkvæmt voru samskipti ríkjana auðvitað minni og ófrjálsari í kvöldu stríði en þau hafa verið síðan að Sovjetríkin
liðu undir lok. Það voru ýmis sambærileg dæmi þegar að Sovétmenn til dæmis réðust inn með hervaldi í aðra þjóðir í Ungverjaland 56, Tékkóslóvakíu 68 og Afganistan 79. En það kom aldrei upp mjög hávær krafa að leggja niður störf eða draga úr sendiráðsstarfsemi í Moskvu á þessum tíma og í raun héldu Íslendingar sínu striki í gegnum alla þessa viðburði í köldu stríði. Var þetta rétt ákvörðun að þínu mati? Það fer alveg eftir því hvern maður spyr. Úkraínumenn eru augljóslega mjög sáttir við þessa ákvörðun. Þeir hafa verið að kalla eftir stuðningi vestarnaríkja á öllum sviðum í alþjóðasamfélaginu og þetta sýnir ákveðna afstöðu í stríðinu og rússar eru auðvitað ekki mjög sáttir. Takk fyrir þetta, Rósa. Laun bæjarstjóra víða land eiga samkvæmt ráðningarsamningi að hækka næstu mánaðamóti í samræmi við launavísitölu. Hækkunin gæti orðið vel á annað 100.000 krónur og því vel umfram það sem æðstu ráðamenn fá. Ráðningarsamninga margra bæjarstjóra má einfaldlega finna á netinu. Sé hort til fjögur þeirra, Garðabæjar, Kópavogs, Mosfellsbæjar og Akureyrar, kemur ljós að í þeim ákvæði sem segir að laun bæjarstjóranna skuli breytast í samræmi við launavísitölu. Launavísitalan hækkaði 9% frá júní í fyrra til apríl í ár. Þrír bæjarstjóranna fá hækkun 1. júlí, einn fékk hækkun 1. júní. Launin á bilinu 2 til 2,5 milljónir króna. Því ljóst að þau hækka og yfir 200.000 krónur á mánuði. Í samningum á almenna markaðinum var ákveðið að laun hækkuðu ekki meira en 66.000 krónur. Það olli mikill í gremju og ríkisstjórnin ákvað fyrir skemmstu að lögum yrði breytt þannig að laun þjóðkjörinna fulltrúa og æðstu embættismanna ríkisins hækki 2,5% í stað 6% þann 1. júlí. Formaður bæjarráðs Akureyra segir að tilstandi að ræða launahækkunina í næstu viku. Formaður bæjarráðs Kópavogs að málið yrði skoðað á næstu dögum. Í Garðabæ hefur ekki verið tekin afstaða og ekki náðist í formann bæjarráðs Mosfellsbæjar. Donald Trump, fyrrverandi forseti Bandaríkjanna, hefur verið ákærður fyrir meðhöndlun leyniskjala og fyrir að hindra framgang réttvísinnar. Ákæran í 37 liðum og gefin út eftir rannsókn bandarísku alríkislögreglunnar sem gerði 100 leyniskjala upptæka á heimili hans í Mar-a-Lago í ágúst. Trump fyrsti forsetin í sögu Bandaríkjanna til að vera ákærður af bandaríska dómsmálaráðuneytinu. Hann greindi sjálfur frá ákærðinu á samfélagsmiðli sínum Truth Social. Búist við að kæran verði lögð fram við alríkisdómstólinn í Miami í Flórída og að Trump verði leitur fyrir dómara þar á þriðjudag. It's election interference at the highest level. There's never been anything like what's happened. I'm an innocent man, I'm an innocent person. This is arguably the most legal trouble the former president has faced, despite the fact that he was indicted on separate charges in New York City and faces a multitude of other investigations, including a second special counsel investigation related to conduct tied to the 2020 presidential election. Birta, eins og þannig kom fram að þá þetta ekki eina málsóknin sem á hendur Trump. Nei, það nógu gangi, enda tilgjöndanir breytingar og lögfræðitími sínu nú seinnipartin, svo hann nú líklega undirbúið sig undir komandi átök. Ef við skoðum tvö stærstu málum, þá þetta tvær ákærur. Önnur var lögð fram í mars síðastlinum. Hún snýst bókaldsbrask, þar að segja hann hafði ranglega skráð greiðslur til Stormy Daniels gegn þagmælsku hennar ástarsamband þeirra. Það fyrir dómstól í New York og ef hann verður fundir sekur þar, þá bíður hans sekt. Það sem við erum eins og að fjallum hér, það ákæra af alríkisdómstólnum. Það segja gefin út af dómsmálaráðuneyti Bandaríkjanna og eru auðvitað miklu stærra mál. Og ef hann verður fundin sekur þar, þá líklegt að hann fari í fangelsi. En hvaða áhrif getur það haft á forsetaframboðans? Það ómögulegt að segja, ef að þó að hann verði dæmdu, þá má hann ennþá bjóða sig fram. Svo eftir að koma í ljós hversu langan tíma þessi tvö mál taka að leiða þau til lykta saman hver niðurstaðan verður og hvort að það verði mögulega ennþá í gangi þegar forsetakosningarnar í Bandaríkjunum verða í nóvember á næsta ári. Hvort að áhrifin verði einhver að fylgja hans, það eiginlega ómögulegt að segja og það ekki endilega líklegt að svo verði, það hefur allavega ekki verið raunin hingað til. Hann ennþá lang efstur í skoðanakönnunum, ef við skoðum þau sem hafa boðið fram krafta sína fyrir republikanflokksins. Hann í rúmum 50%, sá eini sem allavega núna talin eitthvað smásjens, Ron DeSantis, hann í bara rétt 20%. Þannig að með allt sem hefur gengið á alltaf í hans lífi, hann á sinn digga stuðningsmannahóp. Verðan dæmdur þá yrði þetta þá í fyrsta skipti sem að kosningabarátta ef hann verður frambjóðandinn yrði rekin að einhverju leiti úr fangelsi.
verðan hins vegar sýknaður, þá það auðvitað vatna á myllu bæði hans og stuðningsfólks hans sem hefur náttúrulega mjög tíðrætt að þetta séu allt saman ofsóknir og nornaveiðar. Þetta stórt mál sem við nú klárlega fylgjast vel áfram með. Takk fyrir þetta, Birta. Héraðssaksóknari hefur gefið út nýja ákæru í hryðjuverkamálinu en fyrri ákæru gegn tveimur ungum mönnum var vísað frá, bæði fyrir héraðsdómi og landsrétti. Annar mannanna var í ársbyrjun ákærður fyrir brot gegn ákvæði hryðjuverk og hinn fyrir hlutdeild í þeirri tilraun. Bæði héraðsdómi Reykjavíkur og landsréttur vísuðu þessum tveimur ákæruliðum frá þar sem dómararnir töldu slíka ágalla vera á ákærunni að torvelt væri að halda uppi vörnum í málinu. Ólafur Þór Hauksson, héraðssaksóknari, staðfesti við fréttastofu að ný ákæra hefði verið gefin út. Formaður efnahags- og viðskiptanefndar Alþingis segir hagsmuni bænda hafa ráðið miklu að endurnýja ekki tollfrelsi á úkraínskum landbúnaðarafurðum. Ríkisstjórnin klofin í afstöðu sinni. Málið hefur vakið mikil viðbrögð á Alþingi. Fjármálaráðherra segist hafa gert ráð fyrir að samkomulag myndi nást það fyrir þinglok. En því miður þá virðist ekki hafa tekist á þinginu að ræða sig til niðurstöðum það hvaða girðingar skildi reisa til þess að kippa ekki stoðanum undan innlendri framleiðslu en það tókst ekki neitt samkomulag það í þinginu. En hefði þú ekki hreinlega bara geta lagt það fram? Jú, ég lagði inn til efnahags- og viðskiptanefndar fyrir svona þremur vikum síðan uppkastað frumvarpi. Ekki var meiri hluti fyrir slíku frumvarpi í nefndinni. Guðrún Hafsteinsdóttir, formaður nefndarinnar, sagði á Alþingi í dag að málið hefði frekar átt heima á borði ríkisstjórnarinnar. Og ég tala hér fyrir hönd meiri hluta nefndarinnar að þá hefði verið í lóa læði að leggja hér fram frumvarp og þetta hefði verið rætt í ríkisstjórn. Heigulsáttur og ræfildóms. Þetta að mínum að þetta ekkert annað. Og þegar við síðan hugsum okkur það að þrýstingur kemur helst frá samtöku fyrirtækja í landbúnaði, hvers formaður er heiðus ræðismaður rússa á Íslandi, að þá setur það þetta mál í enn verra ljós. Samtök fyrirtækja í landbúnaði segja tollfrelsið skaða íslenska framleiðslu. Guðrún sagðist í hádegisfréttum í dag hafa fundið mikinn þrýsting frá bændum vegna málsins. Ríkisstjórnin klofin í afstöðu sinni. Ég held að það sé skynsamlegra fyrir okkur með okkar viðkvæma innanlandsframleiðslu að fara aðra leiðir sem geta nýst Úkraínu, úkraínsku bændum og viðskiptum miklu betur heldur en þessi aðferð. Þannig að Framsóknar menn hafa alfarið sett sig á móti þessu. Já, við gerum það. Forsætisráðherra segist hafa viljað framlengja undan þáuna, en samstaða hafi ekki náðust. Ég lít nú svo á að málið hafi einfallega þurft meiri tíma. En sko, það hefur hreinlega verið sagt að það sé bara svona valda klíka sem sé að koma í veg fyrir það að við sýnum Úkraínu stuðning í verki, getum við sagt það? Ég vil auðvitað algjörlega hafna því að þetta sé eini stuðningur sem Ísland sýnir Úkraínu. 100,000 hafa ekki aðgang að hreinu drykkjarvatni á flóðasvæðum í Kherson í Úkraínu. Óttast að eyðilegging á Kakóaka-stíflunni stofni í uppskeru í hættu á gjöfulum landbúnaðarsvæðum í suðurhluta landsins. Enn berast neyðarköll frá fólki sem fast í húsum sem eru umlukin vatni. Sjálfboðaliðar sigla og reyna að koma mönnum og málleysingjum til bjargar. Ну, это все равно жизнь, она должна цениться, как и любая жизнь. То есть неважно, это человек, животное или там, что-то еще. Вот. В любом случае, как бы, ну, надо помогать. Staðfest dauðsföll vegna flóðanna nú 13, 8 á yfirráðasvæðum Rússa sunnan Dnipróárinnar og 5 norðan hennar þar sem Úkraínumenn fara enn með völdin. Eins og sjá má á þessu korti stíflan mitt á milli yfirráðasvæða landanna tveggja. Vatn úr stíflunni mikilvæg lífæð á fjölda landbúnaðarsvæða í suðurhluta Úkraínu. Minnst 3 gjöful ræktunarsvæði gætu mögulega verið í hættu, haldi vatn ekki áfram að berast til þeirra eftir áveituskurðum. Eyðileggingin á stíflunni bætir því enn og áhyggjur margra af landinu sem oft kallað brauðkarfa eða forðabúr Evrópu. En ganga ásakanir og víxlum ástæða þessa stíflan brast, Úkraínumenn sitja fast við sinn keip að rússar hafi sprengt gat á stífluna. Talsmaður Kremlar, Dimitri Peskov, segir Úkraínu her hafi valdið skemmdunum í tilraunum til að skrúfa fyrir vatnsforða ræktarsvæða á Krímskaga. Hafrannsóknastofnun ráðleggur 1% aukningu á leyfilegum heildarafla þorsks á næsta fiskveiðiári.
Forstjóri Hafrannsóknastofnunar segir að búast megi við hægum vexti þorskstofnsins á næstu árum. Verði fiskveiðiráðgjöf fylgt má búast við að útflutningsverðmæti aukist 15 milljarða króna. Hafrannsóknastofnun kynnti í morgun fiskveiðiráðgjöf sína til íslenskra stjórnvalda fyrir næsta fiskveiðiár. Stofnunin segir að ráðgjöfum sé almennt hærri en á yfirstandandi fiskveiðiári. Afli er misverðmætur eftir tegund. En ef ráðherra fylgir ráðgjöfinni má búast við að útflutningsverðmæti aukist 15 milljarða króna. Forstjóri Hafró segir góðan stíganda í stofnstærð þorsks, en það vanti góða nýliðun. Við höfum ekki séð það sem við getum kallað verulega góða nýliðun í raun síðan kringum 1985 og það veldur okkur áhyggjum hvað veldur því. Ég geta nánast alla flatfiskategundir. Nú humarinn er eitt af dæmónu þar sem er hlýsjávar tegund landið okkar þar sem að nýliðunabrestur hefur orðið algjör. Þorsteinn segir að því fari fjarri að þetta sé sér íslenskt fyrirbæri. Sama staða sé uppi í Barentshafi og víðar. Loftslagsbreytingar eða breytileiki í náttúrunni geti átt hlut að máli. Við erum ekki komin með svörin en erum að leita eins og við getum. Emmanuel Macron, forseti Frakklands, vitja í dag þeirra sem enn liggja á sjúkrahúsi eftir hnífa árás á leikvelli í Annecy í gær. Fjögur börn og tvö fullorðin særðust í hnífa árás manns á fertugsaldri. Hann situr nú í gæsluvarðhaldi. Macron hitti svo lögreglumenn og sjónarvotta sem komu særðum til aðstoðar á leikvellinum í gær. Þeirra á meðal er ungur maður sem nú gengur undir nafninu Bakpoka hetjan í Frakklandi. Hann notaði bakpokan sinn til að reyna að stöðva árásamanninn. Macron þakkaði öllum viðstöddum hugrekkið og fordæmdi árásina. Mais s'attaquer à des enfants est l'acte le plus barbare qui soit. Et je crois que c'est ça qui nous a tous bouleversés et qui vous a bouleversés, vous qui êtes intervenus dès les premières minutes. Mais si au moment où je vous parle, avec la plus grande prudence, et il ne m'appartient pas moi de faire des bilans médicaux, mais ce que m'ont dit vos confrères d'Annecy et de Grenoble, et ce que nous avons compris de vos confrères de Genève, c'est que nous pouvons nourrir vraiment le grand désespoir pour les enfants et les adultes qui ont été touchés, que normalement les choses vont continuer d'aller en s'améliorant. C'est parce que vous avez été chacune et chacun, je puis dire, à votre poste et dans votre rôle, remarquable de professionnalisme et d'efficacité. Allar breytingatillögur minnihlutans voru felldar þegar Alþingi samþykkti fjármálaáætlun ríkisstjórnarinnar í dag á síðasta starfsdegi Alþingis fyrir sumarfrí. Alþingi hefur afgreitt á annan tug frumvarpa og tillagna á síðustu dögum. Þar á meðan frumvarpum hækkun hámarksaldurs heilbrigðisstarfsmanna og frumvarpum sameiningu landgræðslunar og skógræktarinnar. Samkvæmt starfsáætlun gert ráð fyrir að Alþingi komi aftur saman miðjan september. Boris Johnson, fyrirverandi forsætisráðherra Bretlands, hefur sagt af sér þingmennsku. Hann tilkynnti ákvörun sína rétt í þessu eftir að hann fékk í hendur skýrslu með svokallaða Partygate-mál, þar sem hann er sakaður að hafa brotið sóttvarnalög á COVID-tímum. Hann hættir þingmennsku samstundis. Kvenfatnaður frá 10. öld fannst við fornleifarannsóknir í Seyðisfirði. Sérfræðingur segir afar sjaldgæft að finna fatnað frá víkingatímanum ekki síst á Íslandi. Fornleifarannsóknir fóru fram 2021 í landi Fjarðar í Seyðisfirði fyrir byggingu varnargarða undir Bjólfi. Þar hafa fundist mannvistaleifar frá 10. og fram á 20. öld. Við lokarannsóknarinnar kom í ljós skriða sem fallið hafði 1100 og undir henni fjögur kuml með manna og dýrabeinum, leifar báts og margskonar gripir. Eitt kumlið var óhreift og ljóst að það var legstaður konu. Þar fundust bronsnælur og perlur, auk þessum ofan á konunni lágu skæri. Ekki síst fundust þar stórir textilbútar. Hér hafa við en fantastisk kvinnegrav og við að se på de ulike små bitene her, så kan vi se at hun har hatt tre lag med klær på seg. Så disse små bitene her deler av et puslespill, for å finne ut hvordan klærne hennes har sett ut. Marianne segir mikið hægt að lesa út úr þessum klæðabútum þá þeir sé ekki stærri og það mikið síst þakka fornleifafræðingunum sem sáum uppgröftin og skráðu allt mjög nákvæmlega.
Hún segir nælur eða silgjur frá víkingatíma finnast af og til, en sérstakt sé að finna þær með fataslíturum í og það sýni hvernig nælurnar voru festar við klæðin. Þarna fundust bæði innri og ytri klæði, meðal annars þessi bláa kápa eða yfirhöfn með skrautlegri breytingu. Eitt af því sem á rannsaka er hvers konar blár litur var notaður. Kann man sé með nógan sikkerhet hvor gammel det er? Ja, det kan man. Dette her nok en grav fra 900-tallet. Og så det sånn at denne typen selekjole var veldig typisk for skandinaviske kvinner på denne tiden. Den forsvinner litt tidligere i Danmark, litt senere i Norge og på Island. Så dette en litt sen versjon av den selekjolen. Marianne segir þennan fund afar merkilega. Það veldig sjelden að við finnum gott bevarte tekstílir frá vikingtíðin. Það gælir frá hele vikingines verðin. Og svo það afhengig af hvordan þið hafa vært uppbevart í jorda. På Ísland svo það veldig enda meira sjelden að finna tekstílir. Og når vi nå finner såpass store deler som vi tross alt har her, og vi kan følge mikrokonteksten så godt, så det, jeg vil si at dette et stort funn. Þótt ekki sé vita hver konan var, þá færi það sem hefur fundist og hvernig búið var manna, okkur nærinni, en ljóst að hún hafi verið afar verið klædd og fötin vel í stíl. Sýni vera send til frekari rannsókna í Kaupmannahöfn og Brussel og segist Marianna mjög spennt fyrir rannsókna á ullinni því hún geti sagt mikla sögu. Í Kastljósi kvöldsins verður rætt við Snorra Stein Guðjónsson, nýjan landsliðsþjálfara íslenska karlalandsliðsins í handknattleik ferilinn hans, lífið utan handboltans og pressuna sem fylgir nýju starfi. Einnig verður farið í heimsókn í seglagerðina Ægi sem fagnar 100 ára afmæli á árinu. Og þá að veðri, úrkomusvæði sem núna á leið austur yfir landið fer út af Austurlandi hádegi á morgun. Vindur verður úr vestri og suðvestri, yfirleitt 5-13 metrar og dálítil rigning austast fram eftir degi. Það verður víða bjart og þurrt á Suðurlandi en annars staðar skýjað með köflum og stöku skúrir. Hiti verður bylur 7-15 stig en það Kristín Hermannsdóttir sem fer nánar yfir veðrið næstu dag að loknum íþróttafréttum sem Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sér í kvöld. Elísabet Rut Rúnarsdóttir stórbætti eigið Íslandsmeti sleggjukasti á háskólamóti í Bandaríkjunum. Guðjón Valur Sigurðsson þjálfari ársins í efstu deild karla í handbolta í Þýskalandi á sínu fyrsta þjálfaraári í deildinni. Novak Djokovic getur á sunnudag orðið sigursælasti tennis karl sögunar á risamótum. Þetta og fleira í íþróttum hér eftir fréttir. Og þá skulum við rifja upp það sem var helst í þessum fréttatíma. Starfsemi íslenska sendiráðsins í Moskvu verður lögð niður í sumar og rússneska sendiherranum á Íslandi hefur verið gert að yfirgefa landið. Ekki stendur til að slíta stjórnmálasambandi við Rússland. Laun bæjarstjóra í að minnstakosti fjórum stórum bæjarfélögum hækka langt umfram það sem samið var á almenna markaðinum. Sveitafélögin segjast ætla að skoða málið. Bandaríska dómsmálaráðuneytið hefur gefið út ákæru í 37 liðum á hendur Donald Trump fyrir forseta Bandaríkjanna, meðal annars fyrir meðhöndlun leyniskjala og fyrir að hindra framgang réttvísinnar. Formaður efnahags- og viðskiptanefndar Alþingis segir hagsmunni bænda hafa ráðið miklu að endurnýja ekki tollfrelsi á úkraínskum landbúnaðarafurðum. Ríkisstjórnin klofin í afstöðu sinni. Í merkum fundi fornleifafræðinga í Seyðisfirði fannst kvenfatnaður frá 10. öld. En mjög sjaldgæft að finna slíkt engum á Íslandi. Sérfræðingur segir fundin geta sagt athyglisverða sög. Næstu frétti verða lesnar í útvarpinu klukkan 10 kvöld og vefurinn okkar rúv.is er uppfærður allan sólarhringinn en þess